Okay, game 1 diri sa Barangay Lupo, Barili. Juba. Kulapo. Kulapo. Patay. Bagsika hapon eh. Hapon. Ah, grabe layan Jubil oy. Dantoy. Kulapo. Na! Sugod. Patay na. Sa oy atgan man daa babaw. Nagbunag mata. Sus. Sige lang, boss. Oy. Press call. Di malapasan. Di malapasan mga idol. Atong score, 1-1. Yes, Nelson and Serve by Hapon. Nelmar Tenebroso, shout out. Hapon. Ubirhin. Patay na. Alay ba ya? 1-2. Hapon serve. Jantoy, Dunel, Kulapo. Kulapo. Ayay. Na! At tayo na Shantoy. Di sa palupig Jantoy bay. Ay, sa magkauna na gina yan eh. Servisyo Kulapo, way punsi-punsi, dawat hapon. Out. Igualis dos, kumbate na kayo ha. Kulapo for serve. Dawat Dunel. Side ha. Out eh. Away. 3-2. Kulapo again. Inabula eh. Shantoy! Fire in the hole! Magsika ni Shantoy. Sige lang. Baway lang ta, baway. Servisyo Kulapo. Kulapo. Dunel. Way sa goal. Kulapo again. Layatas Kulapo sa Jopert. Overhead. 4-2. Yes, Francis Rabanis Maraasin. Bansin niya Miana Dol. Mate kay Dol. Ay. Nakuha pang imot. Kuha mo na bay? Sagal malaging. Servisyo Shantoy. Shantoy. Dawat hapon. Jubil. Ay. 5-2 ang score. Servisyo Shantoy. 5-2. Tira para volleyball. Serve Shantoy. Kulapo. Ipahinang laban. Jubert. Jubert. Agoy. Di ka kamao anak. Anak. Si shout out to. Serve Nunel. Nonel for serve. Dawat ni Jubil. Hapon. Ginubatay na. Ine. Napag yun! Grabe ay! Ginubatay na dari sa Barangay Lupo. Ilaliman ka na. Para bali ni Jubert. Servisyo Jubert. Nakuang layat mata. Napag yun! Shantoy, patay mo. Jubil na saan? Nawa, nakabaos ni Jubil. Wala kong share sa live mga idol. Shout out Jan Kim Alanik. Shout out idol from Cebu. Matik idol. Nang hapon dia. Kulapo. Ay, Jubel. Ulbaan yun. Shantoy. Ay, marukoy gini Shantoy yun. Naagi special ba? Toy! Toy! Servisyo Kulapo. Okay, volleyball na mga idol. Labaw ang team Cebu City. Ayun, naghubog ka kanil para parihag yung tulo ba? Pero di kayo maglibog. Dodong, Ariston.
Yes, shout out kong Dodong Ariston ha. Allah. Og si Boss Tata. City 2 ang atong score. Yes, sigurado na mga idol, gilawgan na ilang mga manok. Biyakin na sila sugal ha kanang tini. Kulapo. Inside Division by Kulapo. 8-2. Ha, katong mo nakita sa Kulapo sa YouTube. Yes, boy, Sweeto. Boy Sweeto, shout out. May hapon ni mo na idol. May pagtanaw sa tong live. Nonel, Jobert. Shantoy ay. Grabe ya. Ito ox karaho. Kulapo Jubel. Servisyo Jubel. Jobert. Kulapo. Allah, Kulapo. La. Napagyod. Ginumbatay na. Layat kay Shantoy. Yes, idol Boy Sweeto. Palihog ko follow ni Boy Sweeto ha. Shout out idol. Salamat kayo. Boss Jubel for serve. Serve Jubel. Hapon. Grabe. Halayatan lang yapon. From area. 4. Bihan ni mata. 4-8. From area. Layatan pa yun. Jubert. Iste na. Murag ito yung Puselan. Puselan dudong. Ito ko na kayot di ay. Yes, Carl Bourbon. Shout out. May hapon di idol. Nasro idol Roy Montijo to atbang oh. Shantoy. Ay. Outball. Shout out boss Robert Idol. Carl Bourbon. Shantoy again. Jubert kontrolado. Jubert. Hello. Nabitin yun. Sa tao tetes bagong nabot na ito ha. Kung siya idwa na niya. Bago pang nabot. Cons, may hapon. Servisyo Nunel. Kulapo. Hapon. No. Hapon again. Nunel. Jubert. Kitag mga bunal. Ay. Atay. Kulapo. Kulaping lagi. Mama. Grabe. Kuha kibong Shantoy, bay. Atay na. Nanasan. Hala. Grabe. Kuha kibong. Ganap. Out ball. Woo. Grabe. Ano ay. Uway swirting niya bay. Serve Lunil. Para warning. Gipusel ka na idol, eh. Boy, Sweeto. Service you, Jubert. Itong vlogger na agad niya. Jubert again. Ilihayan yun. Vlogger. Warning na, warning. Ang napod rin sa atong atbang Baroy TV. Yes, may hapon. Taga Arzina na. Warning. Serve para last. Hapon. Jubert. Jubert. Kuha kibong Shantoy. Nunel. Shantoy again. Yes, sir. Nanay na mablikridong. Litaw pa ba kuno ka? Nanisik pa mablikridong. Shantoy once again, ladies and gentlemen. Last. Yes, Stephen Jan. Shout out, idol. May hapon. Pagpasalamatan. Agyo da sila Gabi. Itanaw. Shantoy again. Shanton. Jubert. Jubert. Kulaking. Kulating. Ipahinang laro. Jubert. Dawat lang Nunel, oy. Dawat lang yung Nunel tanan. Nunel, imo Nunel. Ay. Out ball. Last ball 4 ang score. Last ball 4. Hapon, sir. Hapon na sad. Grabe sa kita to. Kita to niyo, idol. Bisag bulboy ato di kakuha. Vencel Kabugason. Regards ko ni Cons Low, idol. Yes, may hapon na, idol. Kulapo. Nunel. Jube. Kalain sa bula. Gituklod pa man. Grabe.
Sus, naku. Si Jumong nagpanikan. Yan na. Mana mo Jumong? Bugoy. Wala. Kulot na. Last ball. Wait lang, nalay pa dali. Wait lang, kajut lang. Hapit na. Jobert. Uharang Jubel. Uy, La, grabe yan. Nag-special yun. Matabas-tabas. Game 1. Cebu City win. Na, grabe ito ang Barangay Lupo. Taghan kin tao diri ato mga idol. kulot.